Ratusan ekor kerbau milik warga di Kabupaten Batanghari, Jambi mati mendadak diduga terserang penyakit ngorok. Akibat wabah tersebut, peternak menderita kerugian hingga miliaran rupiah. Sejak 10 hari terakhir, sejumlah ternak milik warga di Kabupaten Batanghari, Jambi mengalami mati mendadak diduga terjangkit penyakit ngorok atau Septicemia epizootia. Wabah yang menyerang hewan ternak jenis kerbau ini membuat pemilik ternak di Desa Terusan, Kecamatan Maro, Sebo Ilir, dan desa sekitarnya menjadi panik. Pasalnya hanya dengan hitungan hari sudah ratusan kerbau yang mati. Rata-rata kerbau yang diserang penyakit pada usia muda. Selama wabah menyerang sudah hampir 100 ekor mati. Ini yang masuk di kawasan ini yang hampiran 100 ekor. 100 ekor kerbau sudah ya? Harapannya itu kan pemerintah turun tangan. Apa dinas peternakan. Jadi ada solusinya. Macam mana langkah ke depannya. Kalau kini kami suntik belum ada perubahan. Untuk mengurangi kerugian dan kematian lebih banyak lagi, sejumlah peternak terpaksa memotong paksa ternaknya dan menjual dengan harga yang jauh lebih murah. Selama hampir 2 pekan ini, peternak di sana mengalami kerugian ditaksir mencapai 10 miliar lebih. Dari Batanghari, Jambi, Tarmizi, TV One mengabarkan.